Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbal alamin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifina bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat, rekan-rekan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita berjumpa semula dalam perjumpaan mingguan kita setiap hari Ahad dalam membaca kitab kemuliaan ahli hadis atau terjemahan daripada kitab Syaraf Ashabil Hadis, dan melanjutkan perbincangan kita yang telah kita mulakan sebelum ini. Dan pada kesempatan kali ini saya sengaja memilih salah satu perbahasan yang cukup menarik yang disebutkan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi dalam kitab Syaraf Ashabil Hadis tersebut. Dan bagi siapa yang memegang buku saya Kemuliaan Ahli Hadis, maka sila buka muka surat 61. Tajuk perbincangan kita pada hari ini adalah mengusahakan agar kanak-kanak menyukai hadis. Ini satu tajuk yang dibuat oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi dalam kitab Syaraf Ashabil Hadis. Kita baca sedikit berkenaan dengan kandungan bab ini. Beliau mengatakan mengusahakan, yang saya terjemahkan di sini, mengusahakan agar kanak-kanak menyukai hadis. Muhammad bin Husain bin Fadl Al-Qattan mengkhabarkan saya. Beliau berkata, Da'laj ibn Ahmad mengkhabarkan kami. Ahmad bin Ali Al-Abbar mengkhabarkan kami. Beliau berkata, Abu Umayyah Al-Harrani memberitahu kami. Miskin Ibnu Bukair berkata, seseorang melihat Al-A'mash sedang meriwayatkan hadis kepada kanak-kanak. Beliau bertanya, mengapa engkau meriwayatkan hadis kepada kanak-kanak kecil ini? Al-A'mash menjawab, kanak-kanak ini yang kelak akan menjaga agamamu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Al-A'mash adalah Sulaiman bin Mahran Al-A'mash Al-Asadi Al-Kahili, atau digelari yang terkenal dengan gelaran Al-A'mash. Al-A'mash maknanya adalah orang yang memiliki penyakit di matanya, yang tak nampak salah satu daripada mata dia, cacat dalam salah satu daripada matanya, itu disebut A'mash. Dan Abu Muhammad Sulaiman bin Mahran Al-Asadi Al-Kahili adalah seorang imam ahli hadis di Kufah yang sangat thiqah, hafiz dan wara'. Selain itu, beliau juga terkenal dengan kepakarannya dalam faraid dan qiraat. Hushaim, seorang ulama di Kufah, pernah berkata, aku tidak pernah melihat orang yang paling tekun membaca Al-Quran di Kufah melebihi Imam Al-A'mash ini. Dan para ulama sepakat bahwa Al-A'mash adalah seorang ulama hadis yang sangat thiqah, yang sangat alim, dan semua penulis kitab-kitab kutubus sittah, tuan-tuan, selalu meletakkan dan meriwayatkan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam A'mash ini. Justru apabila kita melihat biografi atau tarjamah riwayat hidup Al-A'mash yang sangat hebat ini, kita akan melihat, merumuskan bahwa beliau adalah seorang ulama yang disepakati keilmuannya di dalam hadis, dalam Al-Quran, dan juga sangat saleh, sangat alim, dan lain sebagainya. Semua sifat-sifat mulia terdapat dalam diri Al-A'mash ini. Dan dalam kisah yang diriwayatkan oleh Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, menggambarkan bagaimana Al-A'mash ini bukan hanya meriwayatkan hadis kepada orang-orang dewasa saja, akan tapi beliau pernah meriwayatkan dan sering mengumpulkan ramai anak-anak kecil. Kemudian beliau duduk bersama mereka dan beliau sampaikan hadis-hadis Nabi SAW kepada kalangan kanak-kanak. Nah, justru apabila beliau tengah melakukan perkara tersebut, ada seseorang yang bertanya kepada A'mash, mengapa engkau sudi meriwayatkan hadis kepada kanak-kanak kecil ini? Kenapa engkau tak mengajar hadis ke orang dewasa saja? Kenapa perlu ada sesi khas kepada kanak-kanak? Adakah mereka boleh menghafal hadis? Adakah kanak-kanak ini mampu belajar hadis dan lain sebagainya? Maknanya orang yang bertanya ini, tuan-tuan, seolah-olah merendahkan kemampuan kanak-kanak. Jadi mereka, orang tersebut seolah-olah berfikir bahwa kanak-kanak ini tak tahu apa-apa melainkan main saja.
melainkan makan saja. Justru tak payahlah libatkan mereka dalam pengajian, tak payahlah libatkan mereka dalam hadis. Hadis ini untuk orang dewasa saja. Tapi apa jawaban Al-A'mash? Beliau menjawab, kanak-kanak ini yang kelak akan menjaga agamamu. Jadi beliau mengatakan, jangan remehkan kanak-kanak nih. Jangan pandang bahwa mereka ni tak ada peranan mereka. Jangan pandang bahwa kanak-kanak ni tak tahu apa-apa. Seolah-olah mereka tahu hanya main saja. Tak ada peranan mereka dan sumbangan mereka dalam agama. Tak. Akan tapi, kata Al-A'mash, kita perlu mengambil perhatian terhadap kanak-kanak. Kita perlu memperlakukan kanak-kanak tidak seperti kanak-kanak. Akan tapi perlakukanlah mereka seperti orang dewasa yang faham apa yang kewajiban yang mesti mereka lakukan dan juga berpotensi untuk memberikan sumbangan kepada agama Islam. Justru kata Imam A'mash, kanak-kanak ini yang kelak akan menjaga agamamu. Jangan remehkan kanak-kanak. Mereka ni nanti selepas kita meninggal dunia, selepas kita nih orang-orang dewasa nih meninggal dunia, mereka yang akan melanjutkan perjuangan kita. Mereka yang akan melanjutkan agama Islam nih. Mereka yang akan menyebarkan dakwah Islam nih. Justru perlu diberikan perhatian khas kepada kanak-kanak, dan itu sebabnya Imam Al-A'mash, ulama tabi'in yang sangat hebat, ulama tabi'in yang sangat terkenal, mengumpulkan kanak-kanak dan kemudian selalu menyampaikan hadis kepada mereka walaupun mereka masih muda, walaupun mereka masih kecil. Nah, tuan-tuan perempuan sekalian, pada rekan-rekan sahabat sekalian dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini saya ingin menarik perhatian kita semua bahwa agama Islam dan juga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam secara khususnya selalu memberikan perhatian besar kepada kanak-kanak. Dan kalau kita melihat bagaimana perlakuan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kanak-kanak, maka kita akan melihat bahwa baginda tak pernah meremehkan mereka. Sebaliknya, baginda selalu memberikan perhatian kepada mereka dan selalu membuka peluang bagi mereka untuk bercakap, memberi peluang kepada mereka untuk menyumbang kepada agama Islam, dan memberi mereka peluang seperti mana orang-orang dewasa yang lain. Tapi tentu saja tuan-tuan, adalah had dan adalah ketentuan-ketentuan tertentu yang memang kanak-kanak mungkin pada keadaan tertentu tidak dibenarkan untuk ikut dalam perjuangan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana misalkan dalam peperangan, misalkan dalam perang Badar, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menghalang beberapa kanak-kanak untuk ikut dalam perang Badar. Antara lainnya adalah Sayyidina Abdullah bin Umar bin Khattab. Beliau dilarang untuk ikut dalam perang Badar, padahal Abdullah bin Umar sangat bersemangat ingin ikut berjuang bersama baginda Nabi dalam medan perang, tapi Nabi tidak benarkan. Kenapa? Sebab masih kanak-kanak, belum balik lagi. Pada masa Abdullah bin Umar sudah mencapai usia balik, maka baginda kemudian benarkan beliau untuk ikut bersama pasukan Islam. Begitu juga beberapa kanak-kanak yang lain, antara lain Abu Sa'id Al-Khudri, antara lain Anas Ibn Malik, dan lain sebagainya. Mereka terkadang dihalang dalam beberapa perkara tertentu dan tidak dibenarkan untuk ikut, walaupun mereka sangat bersemangat untuk memberikan sumbangan. Bagaimanapun tuan-tuan, kita akan melihat juga bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi peluang besar kepada kanak-kanak untuk menyumbang dalam bentuk-bentuk yang lain. Tak pernah Nabi melarang mereka, melainkan apabila berkaitan dengan peperangan saja. Apabila berkaitan dengan peperangan, sebab peperangan memerlukan penjagaan dan juga sangat berbahaya, maka tentulah perkara ini tidak dibenarkan untuk disertai oleh kanak-kanak. Akan tapi dalam segmen atau bentuk-bentuk yang lain, dalam perkara-perkara yang lain, baginda Nabi tidak pernah menghalang kanak-kanak untuk ikut serta. Bahkan baginda Nabi menyertakan mereka dalam perkara-perkara tersebut. Sebagai contoh, apabila kita melihat riwayat hidup Zaid bin Thabit, seorang
sahabat Nabi yang masih muda. Apabila baginda sampai ke Madinah, beliau masih sangat-sangat muda, umur masih belasan tahun saja. Tapi baginda Nabi SAW pernah berikan tugasan kepada Zaid yang sebenarnya tugasan tersebut sangat besar dan sepatutnya hanya boleh dilaksanakan oleh orang dewasa saja. Baginda pernah memerintahkan Zaid untuk belajar bahasa Yahudi sebab baginda bimbang kalangan Yahudi yang ada di Madinah akan membahayakan keselamatan kaum muslimin. Lalu diperintahkan Zaid untuk belajar bahasa Yahudi secara tulisan dan secara lisan. Mananya tuan-tuan, perintah yang Nabi berikan kepada Zaid bin Sabit ini berkaitan dengan keselamatan negara, keselamatan umat, dan perkara tersebut sepatutnya diserahkan kepada orang-orang dewasa saja yang besar-besar macam Sayyidina Abu Bakar, macam Umar, macam Utsman, dan lain sebagainya. Akan tapi baginda tidak menyerahkan perkara tersebut kepada orang-orang dewasa, keselamatan umat ini kepada orang dewasa, malah baginda menunjuk dan melantik Zaid bin Sabit yang masih kanak-kanak, menunjukkan bahawa baginda Nabi SAW tidak memperlakukan kanak-kanak seperti kanak-kanak, seperti kita melakukan kanak-kanak. Sebaliknya, baginda menyertakan mereka dan menghargai potensi yang terdapat dalam diri mereka. Baginda melihat Zaid bin Sabit budak jenius yang sangat pandai, justru walaupun usia yang sangat rendah, walaupun masih usia sangat kecil, baginda percayakan dan amanahkan kepada beliau untuk melaksanakan satu tugasan yang sangat penting yang berkaitan dengan survival umat Islam. Survival umat Islam yang berkaitan dengan keselamatan umat Islam yang ada di Madinah, yang baru saja berpindah di Madinah pada hari tersebut. Nah, justru apa yang berlaku apabila baginda berikan kepercayaan besar ini kepada Zaid, Zaid melaksanakan tugasan tersebut dengan sebaik-baiknya. Dan diceritakan oleh Imam Az-Zahabi dalam kitab Siyar A'lam Nubala bahwa Zaid bin Sabit berjaya menguasai bahasa Yahudi tidak sampai 1 bulan saja. Tidak sampai hanya 18 hari atau 20, tak sampai 30 hari. 28 hari atau 18 hari beliau telah menguasai bahasa Yahudi dengan sebaiknya. Beliau boleh bercakap dengan bahasa Yahudi dan beliau boleh menulis dalam bahasa Yahudi dan boleh membaca surat-surat yang ditulis dalam bahasa Yahudi. Ini menunjukkan bahwa pilihan Nabi adalah pilihan yang sangat tepat. Budak ni walaupun kecil, walaupun sangat muda, tapi potensi beliau diiktiraf dan justru disertakan untuk memberikan sumbangan yang besar ke dalam umat Islam. Dan inilah kemudian sebenarnya tuan-tuan didikan baginda Nabi. Dan ini juga yang kemudian berlaku pada diri Al-A'mash, yaitu ulama tabi'in yang ada di Kufah. Mereka melihat bahwa kanak-kanak perlu diberikan perhatian yang sebenar, perlu diberikan pengiktirafan atas kemampuan dan kebolehan mereka, dan mesti diberikan peluang-peluang dan ruang untuk mereka ikut serta dalam dakwah, untuk ikut serta dalam ilmu dan lain sebagainya. Nah, inilah dia yang ditunjukkan oleh ajaran agama Islam. Nah, kembali kepada perbahasan yang lain. Sebagai ibu bapa, perhatian kita pun sepatutnya lebih besar kepada kanak-kanak ini. Sebab kanak-kanak adalah anak-anak yang ada di dalam rumah kita, menjadi tanggungan kita. Mereka adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Justru ibu bapa lebih besar lagi tuntutan yang ditujukan kepada mereka untuk memberikan perhatian kepada anak-anak yang menjadi tanggungan mereka. Dan Al-Quran sendiri memberikan tekanan perkara tersebut, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang yang beriman, jagalah dirimu dan juga jagalah ahlimu, ahli keluargamu. Para ulama mengatakan ahli keluarga di sini berkaitan dengan istri, berkaitan dengan pasangan, dan juga berkaitan dengan kanak-kanak, anak-anak yang ada di dalam rumah kita. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk menjaga diri kita daripada api neraka, bermakna jauhkan perkara-perkara yang haram, laksanakan yang diperintahkan. Begitu juga perkara yang sama perlu kita tegaskan dan perlu kita laksanakan pada diri kalangan yang berada di bawah jagaan kita.
keluarga kita, yaitu istri dan anak-anak. Justru perintah ayat Al-Quran ini menurut para ulama tafsir adalah perintah bagi setiap orang mukmin untuk mendidik anak-anak yang ada di dalam rumah mereka. Ini yang dilaksanakan disebutkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan ayat ini, ku anfusakum wa ahlikum nara, yakni yu'addibuhum. Addibuhum, yaitu mendidik, didiklah anak-anak mereka yang ada di dalam rumah mereka. Nah, justru ayat Al-Quran ini bukan hanya satu saja yang berbincang tentang kepentingan menjaga kanak-kanak ini. Kepentingan untuk memberikan perhatian kepada anak-anak ini, tapi berbagai ayat-ayat yang lain yang memerintahkan kita untuk menjaga diri kita, menjaga anak-anak kita. Dan antara lain ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha. Antaranya yaitu perintahkanlah ahli keluargamu untuk melaksanakan salat dan sabar ke atasnya. Dan ini juga perintah bagi setiap ibu bapa, setiap kepala keluarga, sama ada ibu ataupun bapa, untuk memerintahkan anak-anak melaksanakan salat. Ini juga salah satu perintah yang berkaitan dengan bagaimana kita mendidikkan anak melaksanakan segala kewajiban yang diwajibkan ke atas kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbagai hadis lagi juga tuan-tuan turut menyebutkan perkara ini. Kalau kita boleh sebutkan berbagai hadis yang menyebutkan bagaimana kita diwajibkan untuk mengamalkan agama dalam kehidupan dan juga mendidik anak-anak, terlalu banyak hadis tersebut yang yang perlu disebutkan dan boleh kita dapatkan di dalam berbagai kitab-kitab sunnah. Dalam kesempatan kali ini saya hanya menyebutkan satu saja, yaitu hadis riwayat Imam Abu Dawud daripada Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, muru auladakum bis-shalah wa hum abna'u sab'a wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 'ashr wa farriqu baina al-madaji'. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, perintahkanlah anak-anak kamu, muru auladakum bis-shalah, perintahkanlah anak-anak kamu untuk melaksanakan salat. Wadribuhum wa hum abna'u sab'a, apabila mereka berusia 7 tahun, dan hukumlah mereka kalau meninggalkan salat apabila mereka telah berusia 10 tahun, dan asingkanlah tempat-tempat tidur antara kanak-kanak laki-laki dengan kanak-kanak perempuan. Kalau kita perhatikan hadis ini tuan-tuan, hadis ini memang menyebutkan salat. Akan tetapi para ulama memahami bahwa perintah untuk kita memberi penekanan salat di sini berkaitan dengan kewajiban-kewajiban agama yang lain, bukan setakat salat saja. Jadi perintah salat melambangkan perintah-perintah agama yang lain yang berkaitan dengan agama. Nah, ini salah satu cara penafsiran yang dilakukan oleh para ulama kita. Para ulama kita tidak literal saja melihat hadis memerintahkan untuk salat, maknanya salat saja tak. Tapi para ulama mengistinbat, mengeluarkan hukum daripada hadis ini yang menunjukkan bahwa walaupun hadis memerintahkan tentang salat, yaitu perintah bagi seorang ibu bapa, kepala keluarga, untuk memastikan bahwa anak-anak mereka melaksanakan salat, mendirikan salat, pada masa yang sama perintah ini juga adalah perintah bagi ibu bapa untuk mendidik anak-anak melaksanakan semua kewajiban agama yang lain. Perkara yang wajib mesti diajarkan kepada anak-anak ketika mereka telah berusia 7 tahun, dan perkara yang haram pun mesti kita beritahu mereka apabila mereka telah berusia 7 tahun. Nah, dari mana saya boleh mengatakan perkara tersebut, tuan-tuan? Ini adalah perkara yang disebutkan oleh para ulama kita dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i. Dalam kitab Majmu' misalkan, Imam An-Nawawi mengatakan, qala Syafi'i fil Mukhtasar. Imam Syafi'i mengatakan dalam kitab Al-Mukhtasar. Mukhtasar adalah kitab Mukhtasar Al-Muzani, satu karangan Imam Syafi'i yang diriwayatkan oleh Imam Al-Muzani, murid beliau. Kata Imam Syafi'i dalam kitab Mukhtasar, wa 'alal aba wal ummahat
ay yu'addibu auladahum wa yu'allimuhum at-tahara was-salah wa yadribuhum ala dzalika idza aqalu. Kata Imam Syafi'i, kewajiban ke atas kaum bapa dan juga kewajiban ke atas kaum ibu dan bapa. Kata Imam Syafi'i, wajib mendidik anak-anak mereka dan mengajarkan mereka hukum hakam bersuci. Masya Allah, tuan-tuan. Walaupun hadis ni menyebutkan solat saja, tapi solat pun berkaitan dengan bersuci. Sebab solat tak sah kalau tidak didahulukan dengan wudu. Dan solat tak sah kalau tubuh ada najis. Dah justru perintah untuk solat adalah perintah untuk kita mengajarkan mereka bagaimana cara berwudu yang tepat. Kita mengajarkan kepada anak-anak kita ketika berusia 7 tahun, wudu ni macam ni. Wajib mesti dilakukan rukunnya macam ni. Yang perkara yang membatalkan wudu macam ni. Dan juga ajarkan kepada mereka bahawa ini najis. Perkara ni najis kena ditinggalkan. Perkara ni tak boleh dibawa dalam solat dan lain sebagainya. Dan seluruh hukum hakam taharah semua kena diajarkan kepada kanak-kanak ketika mereka, kata Imam Syafi'i, idza aqalu, apabila mereka sudah boleh faham. Jadi perkara pertama, ibu bapa mesti perasan kalau anak ni sudah boleh menerima pengajaran. Kalau masih kecil lagi, masih umur 1 tahun, kita ajar pun dia tak faham apa-apa, tak ada kewajiban lagi. Akan tapi ibu bapa mesti peka melihat anak-anak mereka. Dan ini penting, ibu bapa zaman sekarang mungkin terlalu sibuk dengan handphone dan WhatsApp mereka, akhirnya mereka lebih banyak menghadap WhatsApp daripada menghadap kanak-kanak. Itu pun satu kesalahan. Nah, justru perintah untuk melaksanakan salat adalah perintah untuk ibu bapa mengamati anak-anak mereka dengan sebaik-baiknya. Kalau anak mereka sudah mula faham dan boleh menerima pengajaran, wajib perkara pertama yang diajarkan kepada mereka adalah perkara-perkara yang wajib dilaksanakan oleh seorang muslim sejak kecil lagi, walaupun mereka belum balik lagi. Nah, ini disebutkan oleh siapa tuan-tuan? Oleh Imam Asy-Syafi'i. Beliau mengatakan ayyu adibu auladahum, ajarkan adab. Ajarkan, didik mereka, tarbiyah mereka sejak kecil lagi. Ini kewajiban ibu bapa, bukan kewajiban ustaz. Bukan kewajiban para guru di sekolah, bukan kewajiban ustaz-ustaz dan muallim yang ada di madrasah. Kewajiban ni kewajiban ibu bapa sejak pertama. Justru kalau anak-anak tak boleh solat, jangan salahkan ustaz di sekolah. Ini ustaz tak ajarkan betul, aku dah bayar. Salah ibu bapa. Pertama yang mesti disalahkan adalah ibu bapa, sebab kewajiban ni adalah kewajiban ibu bapa. Kewajiban ibu bapa. Apabila anak sudah mula faham, ibu bapa yang wajib ajarkan. Sekali lagi, bukan orang lain. Jangan sekali lagi setengah ibu bapa zaman sekarang semua seolah-olah nak lepaskan kewajiban ni. Seolah-olah kewajiban untuk mendidik anak bagaimana solat, bagaimana wudu, bagaimana melaksanakan kewajiban agama, seolah-olah mereka nak lepas tangan daripada perkara ini dan serahkan semuanya kepada guru-guru di sekolah. Serahkan semuanya kepada ustaz-ustaz yang ada di madrasah atau ustaz-ustaz yang ada di masjid. Silap. Kewajiban ni, sekali lagi kata Imam Syafi'i, kepada al-aba wal ummahat, kepada ibu dan bapa. Pada ayah, pertama ayah, iaitu sebagai orang paling penting di rumah dan paling tinggi darjatnya di rumah. Berikutnya kepada ibu sebagai orang nombor 2 yang ada di rumah. Dua-dua orang ini yang perlu, yang wajib mendidik anak bagaimana menjadi seorang mukmin dan mengajarkan mereka hukum hakam yang berkaitan dengan agama Islam. Kembali kepada ucapan Imam Syafi'i. Beliau mengatakan wa 'alal aba wal ummahat an yu'addibu auladahum wa yu'allimuhumut taharah. Ajarkan mereka hukum hakam bersuci. Hukum hakam bersuci. Justru perkara ini wajib diajarkan kepada kanak-kanak. Pertama, bagaimana berwudu, bagaimana beristinja. Istinja kena diajarkan kepada mereka, cara beristinja, bagaimana menggunakan air. Kalau istinja dengan air, bagaimana menggunakan tisu kalau mereka beristinja dengan tisu, dan pelbagai kewajiban-kewajiban yang lain, termasuk tayamum dan lain sebagainya. Nah,
Kalau orang yang tak faham agama, bagaimana nak ajarkan agama? Betul tak, tuan-tuan? Justru perintah ibu bapa untuk mengajarkan agama kepada anak-anak secara asasnya adalah perintah untuk ibu bapa dulu belajar agama. Ibu bapa kena belajar agama. Ibu bapa kena faham fardu ain ni, apa yang wajib dilaksanakan, apa yang perlu dilaksanakan, bagaimana beribadah yang sahih, bagaimana cara melaksanakan ibadah yang tepat dan lain sebagainya. Bagaimana dia boleh mengajarkan anak kalau dia tak boleh menguasai apa namanya perkara tersebut. Justru ini pun adalah perintah ibu bapa. Ada sebuah ucapan, tuan-tuan, para ulama selalu mengatakan hak anak kepada ibu bapa mendahului hak ibu bapa kepada anak. Jadi sebelum kita menuntut anak-anak kita untuk berbakti kepada kita, kewajipan kita untuk mendidik mereka ilmu agama. Sebab berbakti, bagaimana nak menghasilkan anak berbakti, mestilah dengan asas ilmu agama yang tepat. Jangan harap mereka pada satu hari nanti berbakti kepada kita kalau sejak kecil kita tak pernah didik mereka apa itu berbakti. Apa itu apa hukumnya berbuat baik kepada ibu bapa, bagaimana adab bercakap kepada ibu bapa, bagaimana kaedah mengucapkan kata-kata yang baik kepada ibu bapa. Kita tak pernah diajarkan kepada anak-anak, kita tak pernah sebagai ibu bapa, kita tak pernah ajarkan perkara tersebut. Jangan harap nanti ketika mereka besar mereka akan berbakti kepada kita. Kenapa? Kita tidak pernah melaksanakan kewajipan kita kepada sebagai ibu bapa, maka jangan harap anak kita boleh melaksanakan kewajipan mereka sebagai anak kepada kita. Justru para ulama selalu mengatakan seperti itu. Hak anak kepada ibu bapa mendahului hak ibu bapa kepada anak. Sebab kita dulu yang mesti melaksanakan kewajipan kita kepada mereka, sehingga mereka nanti besar boleh melaksanakan kewajipan mereka kepada kita. Nah, kata Imam Syafi'i, wa 'alal aba'i wal ummahat ay yu'addibu auladahum wa yu'allimuhum at-taharah was-salat wa yadribuhum 'ala dzalika idza aqalu. Dan kata Imam Syafi'i, ibu bapa dibenarkan untuk menghukum anak-anak apabila mereka meninggalkan perkara-perkara tersebut. Perkara taharah, iaitu wuduk tak betul, boleh ibu bapa hukum mereka. Solat tak betul atau malas melaksanakan solat, boleh ibu bapa menghukum mereka. Syaratnya idza aqalu, kalau mereka sudah faham. Faham ni adalah usia tamyiz, mumayyiz. Jadi kalau budak masih kecil 1 tahun masih tinggalkan solat, tak patut pun dihukum. Akan tapi apabila mereka sudah mula faham kewajipan solat, kita dah biasakan solat bersama-sama, lalu pada satu hari mereka malas atau degil dan lain sebagainya, pada saat itu dibenarkan ibu bapa untuk menghukum mereka. Tapi tentu saja hukuman, tuan-tuan, tidak dalam bentuk pukulan saja. Pelbagai hukuman, bentuk-bentuk hukuman yang lain boleh kita laksanakan dalam perkara ini. Nah, kata Imam Nawawi, qala ashabuna, itu tadi ucapan Imam Syafi'i. Sekarang ucapan ashab Syafi'i. Ashab Syafi'i adalah ulama-ulama yang hidup dalam yang terhimpun di dalam mazhab Imam Syafi'i. Mereka mengatakan wa ya'muruhul wali bi huduris salawati fil jamaah. Seorang penjaga termasuk ibu dan bapa wajib mengajarkan anak-anak dan memerintahkan kanak-kanak untuk hadir dalam solat berjamaah. Jadi seorang wali, penjaga, wajib ajarkan anak sejak kecil lagi. Kalau tadi ajarkan solat, taharah, termasuk juga perintahkan mereka sejak kecil lagi untuk hadir solat berjamaah. Hadir solat berjamaah. Dan tentulah ya, tuan-tuan, sekali lagi saya nak menarik perhatian, perintah ibu bapa kepada anak-anak untuk hadir solat jamaah jangan setakat perintah sahaja. Perintah di sini bukan setakat suruh, tapi perintah di sini juga adalah dalam bentuk tunjuk. Maknanya selain kita suruh mereka untuk hadir solat berjamaah, tunjukkan bahawa kita pun solat berjamaah. Sebab perintah yang lahir daripada orang yang tidak melaksanakan perkara tersebut biasanya tak masuk ke hati, tuan-tuan. Perintah tak yang keluar bukan dari hati tak akan masuk ke dalam hati. Nah, justru kalau kita ingin ucapan kita didengar, tunjukkan bahawa kita melaksanakan perkara tersebut. Sebagaimana seorang wali wajib memerintahkan anak-anak dan mendidik anak-anak untuk hadir dalam salat berjamaah,
Kita kena tunjukkan bahwa kita adalah orang pertama yang melaksanakan tugasan tersebut. Kembali kepada ucapan Ashab Syafi'i, beliau mengatakan wa ya'muruhul wali bihuduris salawati fil jamaah wa bis siwak, dan perintahkan wali pun wajib perintahkan anak-anak untuk melakukan siwak, brush gigi, bersihkan gigi, dan ini kewajiban ibu bapak juga. Dan siwak di sini teman-teman adalah yang berkaitan dengan kebersihan mulut. Boleh dilaksanakan, dibuat dengan brush gigi yang ada modern pada hari ini dengan ubat giginya dan lain sebagainya, itu pun dikira sebagai siwak. Nah, ini kewajiban ibu bapak, didik mereka. Bersihkan mulut, bersihkan gigi, termasuk juga mandi dengan sabun dan dengan shampoo, dan bersihkan tubuh mereka daripada kotoran dan lain sebagainya. Kewajiban ibu bapak juga. Wasairil wazaifid diniyah, dan wajib juga ibu bapa memerintahkan mereka semua kewajiban-kewajiban agama. Wa yu'arrifuhu tahrimuz zina, dan wajib juga ibu bapa mengajarkan kepada kanak-kanak haramnya zina. Penting teman-teman, Masya Allah. Walaupun para ulama ini hidup ratusan tahun yang lepas, seolah-olah mereka hidup pada hari ini. Apabila kita tengah menghadapi kerisauan ramai di kalangan ibu bapa berkenaan dengan pornografi, kerisauan ibu bapa pada hari ini berkenaan dengan penyakit remaja bermasalah, pembuangan bayi, kehamilan di luar nikah, itu adalah masalah kita pada hari ini, dan sebenarnya solusinya telah disebutkan oleh para ulama ratusan tahun yang lepas. Solusinya antaranya adalah kena bermula dari rumah, yaitu apabila ibu bapa mengambil dan memainkan peranan mereka sebagai ibu bapa dan melaksanakan kewajiban mereka sebagaimana yang telah ditetapkan oleh agama sebagai ibu bapa kepada anak-anak mereka. Nah, ini ulama menyebutkan wa yu'arrifuhu tahrimuz zina. Ibu bapa wajib selain perintahkan mereka melaksanakan salat, selain perintahkan mereka melaksanakan semua kewajiban-kewajiban agama seperti puasa dan lain sebagainya, ibu bapa juga wajib mengajarkan mereka, memberitahu mereka haramnya zina. Zina ini haram anak-anak. Bagi tahu bahwa ini perkara haram, ini perkara tak baik, ini perkara mesti ditinggal. Dan mungkin salah satu praktikal yang boleh kita laksanakan adalah kita wajib bersama mereka setiap kali mereka tengok TV dan tayangan-tayangan film-film yang ada di TV, terutama film-film yang diimport daripada barat sana. Apabila anak-anak kita nampak film-film tersebut, wajib kita dampingi mereka. Ada scene-scene, ada episode-episode, ada tayangan-tayangan yang tak boleh dilihat, kita kena beritahu mereka, ini tak boleh, jangan dilihat. Atau kita kena sensor, atau kita kena tutup, atau kita kena, yang penting kita kena kawal perkara tersebut. Ini adalah salah satu bentuk bagaimana kita mengajarkan kepada mereka haramnya zina dalam konteks pada hari ini. Bukan setakat kita katakan zina haram. Kita bukan setakat zina tak boleh, tapi kita kena kawal mereka, kita kena dampingi mereka, kita kena buka perbincangan dengan mereka dan berikan kefahaman pada mereka berkenaan dengan perkara tersebut. Nah, ini salah satu yang perlu dilakukan oleh ibu bapa. Justru saya menggalakkan pada kalangan ibu bapa untuk mengamati dan mengawasi apa yang dilihat oleh anak-anak kita pada hari ini. Jangan biarkan mereka asyik dengan handphone mereka, dengan iPad mereka, kita berikan begitu saja dengan kemudahan internet yang tidak terkawal. Akhirnya mereka terjerumus dalam pornografi, akhirnya mereka terjerumus dalam budaya yang bertentangan dengan agama Islam, dan itu adalah salah satu kesalahan yang menjadi tanggungan kita sebagai ibu bapa. Kesalahan mereka adalah kesalahan kita, sebab mereka tidak akan melakukan kesalahan sekiranya kita melaksanakan tugasan kita sebagai ibu bapa. Wa yu'arrifuhu tahrimaz zina. Ajarkan mereka haramnya zina dan haramnya perkara-perkara yang membawa kepada zina. Haramnya perkara tersebut, wal liwat, dan juga liwat, yaitu homoseksual. Ajarkan kepada anak-anak kita sejak kecil lagi bahwa perkara ini haram. Perkara ini jangan ikut-ikut. Perkara ini kena ditinggalkan. Perkara ini perlu kita ajarkan kepada mereka. Karena sekali lagi, ibu bapa wajib membuka pintu dialog dalam perkara ini. Jangan merasa macam ini bukan kewajiban saya lah, ini kewajiban ibu bapa, kewajiban ustaz lah di madrasah, ini kewajiban cikgu di mata. Kewajiban ini
pada yang pertama dan utama adalah berada di atas bahu ibu bapa sebagai ayah, sebagai ibu yang wajib diberikan amanah untuk menjaga anak-anak tersebut. Wal kazib wal khamr, begitu juga beritahu mereka haramnya arak, khamr. Wal kazib, dan haramnya dusta. Ini juga tuan-tuan. Jadi perkara-perkara yang haram seperti zina, liwat dan khamar, bagi tahu kepada mereka. Berikut juga bagi tahu mereka haramnya dusta. Sebab kanak-kanak kalau kita tak bagi tahu, mereka akan melaksanakan perkara itu. Dan justru dusta kita beritahu, berbohong adalah haram, berdusta adalah haram. Kita kena beritahu bahwa ini bukan setakat berdusta itu tak baik saja, tak. Kita kena beritahu bahwa ini haram dalam agama kita. Sebagaimana haramnya zina, sebagaimana haramnya liwat, sebagaimana haramnya khamar, haram juga berdusta, wal ghibah, dan mengumpat. Masya Allah. Menggibah pun dikira kita kena ajarkan pada mereka bahwa ghibah haram. Dan anak-anak kadang tuan-tuan dia suka berbincang tentang yang bebas, bercerita tentang kawan dia, bercerita tentang rakan-rakan dia. Kadang mereka menghina rakannya, kadang memperlekehkan rakannya, kadang membuat prank yang berlebihan, kadang bergurau berlebihan. Kita kena bagi tahu sebagai ibu bapa, perkara itu haram. Perkara itu wajib ditinggal. Jangan kita ikut-ikut tertawa. Jangan kita ikut-ikut membantu dalam ikut serta dalam perbincangan yang memperlekehkan orang lain. Sebab sekali lagi tuan-tuan, anak-anak dididik daripada oleh ibu bapanya. Nah, ibu bapa yang kena ambil peranan untuk memberitahu bahwa perkara ini diharamkan dalam agama, justru kena ditinggalkan, dan sekali lagi kena dimulakan pada diri kita juga. Washibhaha, dan perkara-perkara yang serupa dengannya, kata Imam Nawawi. Nah, ini ucapan para ulama kita tuan-tuan. Terlalu banyak untuk saya sebutkan pada kesempatan kali ini. Akan tapi perbahasan berkenaan dengan bagaimana seorang anak perlu diberikan perhatian dan bagaimana seorang anak perlu dididik dengan akhlak Islami, perlu dididik dengan akhlak Al-Quran, perlu diperkenalkan kepada hadis, dan paling penting lagi adalah diperkenalkan kepada adab-adab yang terdapat di dalam hadis. Dan insyaAllah perbincangan perkara ini masih banyak lagi yang ingin saya sampaikan, akan tapi masa yang tidak mengizinkan. Saya rasa insyaAllah kita akan tangguhkan di sini terlebih dahulu, dan insyaAllah kita akan coba bincangkan dan lanjutkan perkara ini pada Ahad yang akan datang. Dan untuk makluman tuan-tuan, perhatian saya kepada kalangan remaja bukan cuma dimulakan pada kesempatan kali ini saja, akan tapi saya telah sebenarnya menghasilkan beberapa buku yang berusaha untuk berkomunikasi dengan kalangan remaja. Saya pernah menulis buku bertajuk Ikon Syabab, dan buku ini alhamdulillah mendapat sambutan daripada kalangan remaja. Dan sebab buku ini dihasilkan dengan cerita-cerita yang berkaitan dengan anak remaja, bagaimana mereka belajar, bagaimana mereka beradab dan lain sebagainya. Dan terakhir juga saya telah menulis buku bertajuk Ikon Rijal. Dia adalah buku terbaru saya berkenaan dengan remaja ni, dan saya tunjukkan di sini berbagai kisah-kisah yang perlu diteladani oleh seorang anak remaja. Dan kisah-kisah ni tuan-tuan berkenaan saya ambil daripada kitab-kitab para ulama sejarah yang menunjukkan bagaimana seorang remaja zaman dahulu dan para ulama terdahulu melaksanakan kewajipan mereka sebagai seorang mukmin, berakhlak mulia, melaksanakan adab Islami, dan mudah-mudahan dengan cerita-cerita tersebut akan memberikan inspirasi kepada anak-anak kita untuk menjadi orang yang mengamalkan akhlak-akhlak Islam dan juga mengamalkan ajaran Islam dengan sebaik-baiknya. Dan mudah-mudahan dengan izin Allah Subhanahu wa taala, anak-anak kita akan menjadi anak-anak yang berbakti kepada kita dan juga berguna dan menyumbang untuk kebaikan agama dan negara kita pada masa akan datang. InsyaAllah saya berjanji bahawa perbahasan ini akan kita lanjutkan semula pada masa akan datang, pada minggu hadapan. Dan mohon maaf sekali lagi jika ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.